Mayap a abak pu kekatamu ngan, Biyernes ning kadua nang Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatamung banal a misa. Intenciones para king kapasalamatan nang Richard and Chona Yumul, ning Pa Agapito Ong, para king alang anggang kapaynawan ning kaladua nang Jose Roman Senior and Junior, Antonio Iluminada, Juanita Alejandra, at ding sablang kaladua king purgatorio. Para pu king kaladua nang Teresita Pineda, Roberto Pineda. Kanta tayu pung dalit a panuklat. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka yang papayapan, kekang palabungan, keka pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Sisian tala ing kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ginung Jesus, inatang ka bang tipunan mu ring sablang bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Daratang ka king amanu at sakramentu bang pasulangan mu ke king kabanalan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Inatang ka king ligaya kambe ning kaligtasan para king kekang balayan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakiramdaman mu ring kekaming panalangin, at pakit me kekami ing dalan ning kapayapan king yatu. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginung Jesucristo, Anak mu, mabibie at magari kambe mu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Mituki yang 3,000 kataung pekamayap dili king mabilug a Israel i Saul, at penintun ne i David at ding taung kayabe na banda karing lugal a mabatung tuknangan da ring kambing a malyap. Mipatulid ya king kulungan tupa, lele ning dalan. Atin namang kuweba karin. Linub ya i Saul ba magbawas karin. Atyu ne man kanita i David at ding tawan na kilub ning kuweba. Makalukluk la king kakilub-kiluban na. Ngana ring tawan nang David keya, "Miras na ing aldo, tildu ning Ginu a sinabi, 'Ngeni ibie ke ing kasalang mu king gamat mu at gawan mu keya ing nanuman buri mu.'" Kanita tinalakad ya i David, at king e na kamalayan Saul, pagulung neng pinutut ing laylayan na ning balabal nang Saul. Dapot e ya mipaindatun, uling pinutut ne laylayan ing balabal nang Saul. Ngana karing tawan na, "E na sa paintulut ning Ginu ing gawan ku iti king kanakung panginuan a linyan na ning Ginu, ing lapastanganan ke ing linyan na ning Ginu." Makanyan nong inamanuan David ding tawan na, at e na pepaintulut ing lusuban de. Tinalakad ya i Saul at linwal ya king kuweba, at sindu na ing pamaglakbe na. Tinalakad ya naman i David at linwal king kuweba, at nganang kinulait kang Saul, "Makamal a ari." Inyang malikid ya i Saul, dinuku ya angga king gabun i David at pigaya ne. Nganang David kang Saul, "Bakit pakiramdaman mu la ring taung sasabi king buri ra kayung paten? Ngening aldo iti, masala yung akit nung makananu na kayung bildug ning Ginu karing gamat ku kilub ning kuweba. Buri da ring kanakung tawan king paten da kayu, dapot e ku gewa iti. Sinabi kung e ke malyaring lapastanganan ing panginuan ku, uling ya ing pinili na ning Ginu. Lawen me, o tata ku, ing laylayan na ning balabal ku. Pinutut ke ing laylayan ning balabal mu. E ra na ka man ninanan ban abalu yu at akit king ala kung marawak a kataksilan a isipan laban kekayu. E ku mikasala kekayu, bista man panintunan yu ku bayu kung paten. Ing Ginu ya ing matul kekatamu. Ya namung bala kekayu, dapot e ra kayu malyaring lapastanganan. Ngana ning matuang kasebian, marawak ing dapat da ring taung marawak, dapot aku, e ra kayu buatanan gamat. Ninu ing panintunan na ning ari ning Israel? Ninu ing tatagalan na? Mistula ku mung metung a asung mete, o kaya metung a pulgas. Ing Ginu ya nang matul kekatang adua. Balu na ing bage iti, at iligtas na ku sana king gamat yu. Nganang Saul inyang asabi na nong David deting amanu, Ika pin yan, o anak kung David? Kinulisak ya at menangis masikan, ngana kang David, Maygit ka pang makatuliran kesa kanaku. Mayap ing inablas mu kanaku, samantalang marawak naman ing inablas ku keka. Pepatunayan mu pa mu iti ngeni. E mu ku pete bista man binyenan na ku ning Ginu karing gamat mu. Uling ninu mong tau ing paintulut ing makatas ya pa Ing kasalang mung sakaling arakap na ne. Inya ya nang bala keka ing Ginu, uli na ning gewa mung mayap kanaku king aldo iti. Ngeni, balu ku, king maging ari ka pin, at milipat ya keka ing pamagari ku king mabilug a Israel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Malunus ka kanaku, O Dios, malunus ka sa. Malunus ka kanaku, O Dios, malunus ka sa, uling ika ing kakung pagsantungan. King lalam ding kekang bagyus, karin kung magsantungan, anggang e lumipas ding bagyung mangasikan. Malunus ka kanaku, O Dios, malunus ka sa. Maus ku king Dios a kakatas-katasan, king Dios a babie king sabla kung kailangan. Ibat banua, pakiramdaman na ku at iligtas, at keya lang daigan ding kaku manligalig. Kanaku ipababal na ing keyang lugud at katapatan. Malunus ka kanaku, O Dios, malunus ka sa. Pakit mu ing dangalan mu, O Dios ku, at king mabilug a yatu, pakit mu ing kekang ligaya, uling ing lugud mung e kukupas, miras king banua, at king kekang katapatan lalagpas king biga. Malunus ka kanaku, O Dios, malunus ka. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia. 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 Ausan da kung kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Alleluia. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Migbanda i Jesus karing talimunduk, at saka no inaus ding keyang pinili, at dinapit la keya, memili yang 12, at inaus nong apostol, bang maging kayabe na, ampong tuburan manaral, at dinan na lang upayang palual karing demonyu. Ding 12 pinili na, ila pin deti: i Simon, a pemalagwa nang Pedro, i Santiago, at i Juan, anak nang Zebedeo, deti pemalagwa nong Boanerges, ngana wari bugasuk. Di Andres, i Felipe, i Bartolome, i Mateo, Tomas, Santiago, anak nang Alfeo, at i Tadeo, i Simon, ing aktibista, i Judas Iscariote, ing migtaksil kang Jesus. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. 30-12. Nanu la pu reng numerung areti? Dening numerung areti, e la pu numerung tataya king weting. Nune ring numerung areti, ila pin pu reng dimdam tamu kareng kekatang pamamasa. 30-12. Bakit? King mumunang pamamasa, dimdam tamu, nung makananu i Saul, migdala yang 3,000 katau na sundalus, bang panintunan da mu i David. Bakit? Kasi buri neng paten Saul ing i David. Bakit? Uling ketang kayang inggit. Mas meging popular ya i David uling apate ne i Goliat. At i Saul tatakut ya na milako kaya ing keyang pangahari. Kaya rening 30 kataung areti sundalus ing kapagnasan da ya pin ing makamate. Pero king kekatang ebanghelyu, dimdam tala reng 12 apostol na ning Ginu. At dening 12 apostol ning Ginu, nanu ing kapagnasan ning Ginu? E la makamate, nune ila magdala lang bie kapamilatan ning mayap a balitang dadala da. Kaya nung lawen tala rening aduang numerung areti, 30-12. Ing kayang kapagnasan king mumuna, kamatayan, uli ning inggit. Ing kapagnasan na ning Ginu king kekatang ebanghelyu, 12, bang kanita italakad neng pasibayu ing kayarian ning Israel, reng 12 tribu ning Israel, at iti kapamilatan ning pamamalita king mayap a balita ning kaligtasan. Nung dimdam tayang masalese ing kekatang mumunang pamamasa, kasanting ning gewa nang David. Bakit? Kasi atin neng pagkakataun na paten ne i Saul. Linub ya king metung a kuweba i Saul para numanu ya? Para magbawas ya. Pero e na balu, ketang kuwebang liban na, king kakilub-kiluban atiu i David, at sinabi na reng abe nang David, "O, pagkakataon mu na yan. Ayan ing taung bisang makamate keka, e me paten." Kaya nanung gewa na pung David? O, pinutut ne itang balabal nang Saul na e na balu. Pero pigsisya na iti, at nganang sinabi, "Ining buri kung paten a iti, pinili ne ning Dios bilang hari ning Israel, at ala kung dapat gawan na panasakitan ke." Kaya ya pa rugung migpakumbaba, ya pa ing menyad kapatawaran kaya, na sinabi na, "Pinutut ke ing kekang balabal, at e ra ka paten, uling ika ing pinili ning Dios." At nanu ing sinabi nang Saul kaya? "O, ika pang buri kung paten, ika pa ing migpakumbaba arapan ku." Kaya pu, ketang karokan a buri nang gawan Saul, e milyari, uling king kayapan a pepakit nang David keya. Makanyan ing sabian na kekatamu ning kekatamung ebanghelyu ngeni, deng 12, deti simbulu na la nung ninu reng mamalita king mayap a balita. Karakal a karokan ngeni king yatu ne. Pero itamu kaya na sisimba aldo-aldo, alabanan tamu ing karokan a iti. Wa, ditak tamu mu, uling mas dakal la reng gagawang e mayap ampong e ustu. Dakal la reng taung e re balu ing Apung Ginu. Pero tandanan tamu, kayabe ta ing Ginu king obrang a iti. Kaya ing Ginu, bayu no pu pinili reng 12, nanu ing gewa na? Mengadi ya pa. Minta ya king metung a talimunduk. At ya, menahimik ya. At kaybat inaus na la reng 12. Bakit? Kasi ngana, tiburan na lang manaral, at dinan na lang upayang palual kareng demonyu. Kaya pu, king pamangawang marok, mas dakal. King pamangawang mayap, ditak la mu. Pero nanung gawan da dapat deng gagawang mayap? Ila mismu, tutubud na kata ning Ginu, bang kanita, mag-obra tamu, bang palual demonyu king libutad na ning karokan. Kaya pu tandanan tala retang numeru king kekatang pamamasa, 30-12. Iyo sa tataya king weteng, ne? Opo, tatambingin nung taya weteng ne, Dabet. O, ay, male mu pota lumual la ne, Dabet. O, nune, iti yapin deng numeru ning karokan at numeru ning kayapan, ing kayapan a dapat lupigan deting karokan. Talakad tamu pu. Kapatad, manalangin ta king Dios, ing dinan na kata sanang sala, pamisan metung at lunas karing sabla tang pamangailangan, at ngatang sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ita ngan pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng komunidad Kristiana, e ating pamiyaliwa, pamisanggalit, at pamisagsagan. Alatas da sa iti kapamilatan ning mas tapat dang pamanarap king sala at upaya nang Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng dakal a kayanakan a mayap a lub a ausan nang Jesus, tukian de sanang arapan ding malda at ipasyag de ing keyang mayap a balita king mitmung tetagan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng milyun a milyun a atyu king dalumdum na ning pangadisyeru o gera, sakit at takut, iyatad da sa karela ing taung mayap a piblubluban, ing tula at sala nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng pamuntuk ning Santa Iglesia at ing gobyernu a ating maragul a upaya, ibie na sa karela ing inspirasyun, misan metung king sablang tau at bansa, king masampat a pamidamayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Abe tala karing atang panalangin ing kapasalamatan ampong kayadwanan nang Richard ampo i Chona Yumul, ning Pa Agapito Ong, king kaladwa nang Teresita, Roberto, Jose, Roman Senior, Suman Junior, i Antonio, Iluminada, Juanita, ampo Alejandra, panalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Duan ta ngeni ing kekatang sariling kapagnasan. O Ibpa, pakiramdaman mu la ring siwala ning kekang balayan a meyagyag king siwala ning kekang Anak. Pakibatan mu sana ring kekaming panalangin, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King gamat mi darala mi, ayni ing kekeng sarili. Puri ing Dios, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa Tuhan mi, palang paninap pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamalan, king gamat mi darala mi, ayni ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa Tuhan mi. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king kekang Espiritu a sinaup karing apostol, bang ipanaral ing upaya at ligaya, katmuan mu ke sanang sala kabang pagmasusyan mi ya iting banal a Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya, lelangan me yatu king kekang babayu a parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inyang ini ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, dayun ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Papagkumbaba mi mu namang pagamu-amu, ini kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming, kambe nang Leo na kekaming Papa, i Florentino na kekaming Obispo, ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya subling mie, ampo reng sablang miyangu na bie, tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kambe ring sablang apostol, ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ligaya mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios. A milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Katawan nang Kristo. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan, uling sabla ke ya manibatan. Ing Ginu yang pastul ku. Adanum karin aku, tatayran ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ding bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan, uling sabla ke ya manibatan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, sinese mu kami king tinape ibat banua, katmuan mu ke sana king kekang Espiritu at gawang metung a lugud at kapayapan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mete na king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan.